Kardom don malitum apor melong tu sinar tu mang nuang thulo la sia tumi pen ilitum kacathan sai la pen ke social media long ke viral pic je ilitum mangjir Namrata Engtipi alang li phanar apran karmut aputha ilitum thek ponong lo la pen ke justice nangji poilitum hang pon lo la pen ke nona bang ke ilitum thek ponong lo je ingnang pontang lo Achala bang so bang phui ko maluma pongte Saddam Hussain po abangphu si apran armut ilitum state level news ong asami theklong je Saddam Hussain po abangphu si la phan apran armut del mum chai munit Lalu kopi pot pulo tang te detail sa bang people lang se tame gari arlo selang tumdo pusipo amase gari arlo chebong mase phi bang pranar mu delo war kang philo sa bang ko antong ke dolo ne ile tum chini ne lang bang ko anamuni tong ke dolo ne lapen kopi pot tong pran karmut lo ne aning ka chedok lo ne mate kopi lo ne thang ta chini ne se tame prana bang ke dampin lo la hello ile tum chere nang ji chepahelo nang ji po bang ke chethan piklo se tame tum yong si arju thek thep lo tang te ko pulang se tame nona bang ile tum ke nang ya bang ke justice Tasili tum thek pon long ji labang solam ke non het pen apot kali lo pusipu e tum tarik re chok pen lo pusipu se tame pia podum se tame kachi ne pen lo ayat pen lo amase FIR sami pitek the de lo tangka mahata kave ayat ta kave pomase pitek the de lo pusipu chiri ke chiri piglo pusipu same pi hai he de lo FIR bang ke pusi pachini pon lo same lapula bena bang ke pressure bang ave bin lo government police atum han bang ke law and order tum hai pressure bang ave pin lo ave de lo Nep ni delo. Nasi nona bang kele tum lang namlo bang te pressure bang dolo media long klang lo ya long klang lo police atum te action bang long ke. Tela anar ni ke kopi posi nep ni det. La tum ke nevegi te hala sot pen si nep un ke. Hala so hot pen masi alang tum long non news song theklong je postmortem report ka tu ka vesta me do punang na. Tasi ya ha sot pen salang tum ke nep chege ya kong do sitami pipon nep ni det. La pen ke research pa me nang la dak fall play po hormon do pikhang Tang te hola das patum sitami asupi pu ko puson se ka asupi gali pu ka chichin ne delo athela dai tumar leng tumar nando address sitami prek da ta hala tum chichin ne pu mase ni supi pu mase ponder mase me plong del dak alam do pikhang yang lang lan chot chelang sitami non mali tum ke thek pon long bang ke lalo nep pon tang lo Saddam Hussain po bang po phan nep pon tang lo gari driver pu sepu Lasi ladak do pikhang yang lang lancot celang ni lika mathada mateng plotang te. Lasi ko 50% te crime against women solo tuma phan kelang un opinion ni sitame ington te delo. Public pressure away plotang te nepni pojan ma. Public pressure away plotang te alam ta paklang thelo pojat ma lo ni lika matha. Lasi munira tum ning law and order phanjong se ning ke thek avelo plotang te ami thangang pen si justice sitame entity. Ile tumaru Arunachal Pradesh along alam ke litum theklong lo ke hada ka charlio somar tuma chichi ningkan frok tum phan pu. Katulangon e pu chulang rem palam pen pot hada arap tuma si jelalong sanam thor thur paklo theng boblo. Lake rara tum si arideng justice parideng delo justice sitame ami nap atuma si entelo. Lake people opong te law and order tum haning ke thek avi. La puson lo plotang te ning ke the bang ke avidet pu lalo ison pen bang ke. Lalo crime against women po hormu bang hedi pinier ni saming tonte athenon hejong lake pinier news lo atumi alam ki konalo ma pongte Meghalaya long haladak East Garo Hills along isido Samgong village pu Samgong parong along hadak inut low Charlie bomb also phan low Charlie bomb also so school don bomb se pu rara theng no kaddu ka we amek thek prong ma sa theng no ma si chor pen no pak pen thu pet lo rara tum tamang hu prong lo amunir bai kat jilo non kiri lok lang ani wang se tame je alu so tom phan apran karmut Commander kelang oni lason ke do pikhang la count edit kopi posi government dum pen pinier ni stame ek ke paklang piklo step bang piposi an pon pider la hen lo tonato la hen lo kopi posi ilitum justice long le detiti lalo ilitum kelang namlo pongte arleng atum ke okdayason lo ajat long sitame itum ke okdayason non sitame chelang namlo pongte apong non det delo ha prang talo itum apong habang nang langun ichot hamena hian chelangun ichot mena hian nang bong ta chelangun itu pikhang yang tasi ilitum kachiri dun do pik chere ping nang ji bank ke advantage nang ki anji ali nang ka cho enje phanlo je ko puson ji ma la tum labang sok khai han ko puson si pavir de ji ka palu de ji ma po la posi ilitum bang ke kachirok tok bai kai ke ta donang ji pusini li than piklo kai ke sitami ne li ningje pon khai chinghon du ko posi setami piniar ni sami tumar lenga tum re thekla lasi justice sitami piniar ni sami tum misen akang sai long le pin khang yang la lalo lasi ning thelo none phong bang ke ko justice bang long po pusi lasi nona bang ke ilitum ka chini pon ai bang ke lalo nep pon tang lo Saddam Hussain pu na pen ke murder case lo sitami ka pre bang ke klang clipin ang ko pipilo ne postmortem report do pu sitami nona mat ke disclose klela lalo dona tum lasi ke bang jilang ani ne lina thana update pon bompo check ben la se than pon chalo kardo